Kaust ons een bät sajen, waut es doa de Bibel aundasch? Waut haben dee met Fliet jeendat, waut nich aun de manuscripts wia, aun de oole Schreft, waut steit? Jo, well, daut kjrichst du ieescht seenen, daut eent von de Dinja, waut dee sajcht, haben, es daut Nomen Jehova. Un daut es, ekj jleew, ekj wudd jleichen, wan wie aus Christen daut aula weeten, waut passieet wia un woo wichtich daut wia, es daut daut wichtich wia. Un weeten, wuarom dit Wuat nich soo sea väl irjentwoo äwajesat opp en onse Bibel. Ekj weet, en de dietsche Bibel weet ekj nich krakjt, oba ekj kjan miene enjelsche Bibel bäta. En de enjelsche Bibel es daut Wuat Jehova säwenmol. Säwenmol es et doabie. En Oole Testament, en de gaunze Bibel? Jo, no, jo, en de gaunze Bibel. Bloos em Oole Testament. Em Nieen Testament es et nich eemol. Un säwenmol em Oolen Testament, oba okay, lot ons daut aunfangen. Daut Wuat Jehova es em Oolen Testament säwenmol. Jo. Em Nieen Testament es et äwahaupt nich. Äwahaupt nich, jo, krakjt soo. Un soo, un dit es wua foaken de Jehowas sajen, woaren een bät Macht kjrieen, wan dee woaren froagen, wuarom haben dee dit Jehova sien Nomen nich äwajesat? Well, ooda wuarom haben dee Jehova sien Nomen doa rutjenomen? Dee haben daut nich rutjenomen. Jehova meent, daut haft eene sea deepe Meenunk. Daut meent ekj sennen. Daut es waut Jehova meent. Dee es Herr, dee es, wan wie aules denkjen, wäa Gott es, daut es waut Jehova meent. Un soo, un weens en de enjelsche Bibel, en de enjelsche King James Bibel, doa haben dee jiedes Mol waut dee hebräische Bibeln, dee Latren hauden, waut doa, un dee hauden nich mol de vowels doabie, doa wieren vea Latren waut dee doa hauden. But anyway, jiedes Mol wua dee daut haben, doa haben dee entwäda Jehova ooda dee haben Herr, Lord opp Enjelsch, met aules groote Latren. Daut wia daut krakjt kjennen sajen, dit es wua daut Wuat wia. Un daut jrods es de Hauptpunkt, daut hee Herr es. He is Lord. Un soo, mie bodat daut nich, daut dee haben daut Wuat Jehova äwajesat, en een enjelschet Wuat, waut wie bäta vestonen kjennen. Un irjentwäa waut Hebräisch kaun, fa dän meent, haft Jehova veleicht aul eene sea deepe Meenunk, wua dee krakjt weet, waut et meent. Fa mie, wan ekj bloos daut Wuat Herr saj, wua daut aules groote Latren sent, daut es fa mie waut ekj kaun vestonen opp miene Sproak. Un daut es Herr, Lord, daut es waut Jehova meent. Jo, jo, krakjt. Un dan, doa sent een Deel Wieed, waut dee nich haben äwajesat, wua, mau wan dee daut Niee Testament jeschräwen haben, dan wieren jewesse Wieed, wua doa noch Hebräisch bie wieren. Un Paulus, sorry, wan dee deeselwje Bibeln haben en Enjelsch äwajesat, eenje Bibeln haben daut Wuat doawäajen bloos Hebräisch jeloten. Daut es een Varsch, wua daut sajcht, opp Enjelsch sajcht daut, "The Spirit bears witness with our spirit, whereby we cry, Abba, Father." Abba, daut es noch een gaunz hebräischet Wuat, daut es nich mol Griechisch, daut es Hebräisch. Soo, aus Paulus daut schriewen deed, fa dän, hee deed nu aul opp Greek schriewen, oba fa dän daut hebräische Wuat fa Papa, daut wia noch dolla personal. Soo dee deed doa nenn. Un doa woaren waut Menschen sennen, waut daut Griechisch läsen, un soo, waut meent dit? Daut meent, un hee wudd bloos haben jesajcht, waut et meent, un bloos haben dit aule jewist. Un krakjt soo vondoag, ekj weet nich, ekj jleew, de mieeschte, waut de Bibel studieren, dan, wan wie sajen daut Wuat Abba, wie weeten krakjt, waut daut meent. Un soo, daut es een groote, un soo hab ekj opp, daut es een Halleluja. Jo, krakjt, daut es een hebräischet Wuat. Daut es een hebräischet Wuat un daut haben see never äwasat no Griechisch ooda de Plautdietsch, wie sajen daut aula, Halleluja. Jo. Eenjemol weet wie nich, waut daut meent, oba maun mott mol explain. Jo. Ekj jleew nich, äwa dän weet wie aul. Oba soo bloos wäajen daut daut Wuat Jehova nich äwasat es, wiels de aundre, dee läsen je doa uk de Wuat Gottes, waut äwasat es, de aundre, woo saul dit eene Wuat? Un daut es waut eene Auntwuat von de faulsche Lia es, wan dee bie ons haustich een Dinkj mea Wicht oppläajen es, jo, aus waut de Schriewa ever haft wullt, jo, right? Jo. Un doa een Dinkj es, wan daut Wicht opp dän sien Nomen es, dolla es wäa hee es. Daut es dan, daut halpt dan nich. Wow, ekj hab jesajcht, es dit. Wan de Wäaj von Dinja doonen nich wichtja sent aus de Meenunk, dan sent wie vebiestat. Jo. Wiels wie dan eenjemol met Baptism soo staut, met Befrieen. Jo, jo. Wan de Wäaj von Dinja doonen, Owentmol, lot ons sajen. Ekj kaun ons noch, wan de Wäaj von Dinja doonen nich wichtja sent aus de Meenunk, dan sent wie veloaren. Soo, hia es daut uk, jo, met wäajen, jo, Jehova. Krakjt. Oba du deetst latst something. Waut es daut? Jo, ekj jleew, jo, ekj, jo. Wahrscheinlich saj ekj die daut jetzt. Dan deed see äwen daut Jesus Wuat brucken. Un explain daut. Waut daut noch eemol sennen? Ekj jleew, du rätst von, wan irjentwäa ons haud een Evangelium vetalt, daut gaunze Evangelium, krakjt soo aus et wia, un dee haud oba ons dän rajchten Nomen jejäft. Un ekj jleew, ekj bruck dan Manuel. Oba wan ons dise Jeschicht wort jesajcht, daut aum Aunfank wia Gott un hee haud aules jemoakt un dan dän sien Wuat wia uk emma met Gott, dan opp eemol wort sien Wuat Fleesch un dän sien Wuat wort Manuel jenant ooda whatever. Krakjt daut Wuat en sien Nomen, waut dee wudd sajen. Un wan irjentwäa nu aun dän Nomen Manuel roopen deed, un oba de Hoat es, dee roopt aun dis Gott, waut es Fleesch jeworden, waut sikj haft, jo, waut sikj haft fa mie jejäft, krakjt, waut aules jemoakt haft, nu haft hee sikj fa miene Sinden jejäft, storf fa miene Sinden. Daut de Nomen, ons Nomen, krakjt daut wäa wie sent, daut bloos irjentwäa ons toopsaten met wäa de Persoon es. Wan wie räden von Hein Thiessen, wan irjentwäa dän Nomen noch kjeenmol jehieet haft, daut meent nuscht. Oba wan ekj nu met aundre Breeda räd, waut dee kjant, aules waut ekj bruck sajen es Hein Thiessen ooda Mark Hein, un daut es fuaz daut dee weeten, von wäm wie räden. So, I mean, daut Wuat, de Bibel rät von dän Nomen Jesus, es kjeene Radunk aus dän Nomen Jesus, soo wieda. Un du hast uk een bät bie de Gleis jegonen. Jo, daut es. De Nomen Jesus, un de Menschen weeten nich mol opp eemol, waut daut aula meent, wan Jesus, waut see emma daut Sindajebäd bäden un Jesus aunnämen, dan, waut ekj aunwuat es, wan du nich weetst, wäa daut es, no wäm daut wiesen deit, daut es waut daut kjeen Unjascheet mea aun, right? Jo, jo, krakjt. Ons Gloowen, daut mott Grunt haben, wie motten weeten, waut deed hee. Un dan, wan wie bäden aum Nomen Jesus, daut un daut. Un dan, doa sent aundre Gruppen, waut doa sea wichtich hoolen dän Nomen Jesus, wua dee wudden sajen, okay, wan du jetauft woascht, sajcht de Prädja, ekj tauf die em Nomen Jesus, wan nich, dan best du noch nich jerat. I mean, daut wia uk wada gaunz een Strakj. Krakjt, because, waut sent, daut Jesus, weetst bloos, saj wada bloos, von wäm wie räden. Jesus von Nazaret, daut waut wie Gott, waut aules jeschaufen haft un jekomen es, wan Jesus sajen, un wie dan weeten, daut es dee, daut es wua de Krauft bie es. Bloos en dän Nomen, mie wia daut sea interessaunt, sea wichtich, daut du explain es, ekj jleew eemol, bloos om daut wie nich aum Wajch no de faulsche Lia sent, nich? Wiels sent, un ekj saj ons, de Nomen Jesus, kjikj, es de Jehova met Jehova dan. Jo, jo. De Nomen Jesus, dee sent gaunz onbekaunt met Evangelium, oba de Nomen Jesus un soo wieda. Dan nu woascht aun, dee kjanen Jesus goanich. Dee weeten, un soo es met concerning, nich? Un soo daut wie dan sea interessaunt, oba moakjen doa. Soo, wäa es Gott sien Sän? Well, Jesus von Nazaret. Un wan wie en sien Nomen bäden, hopentlich weet wie jenuach, daut wie weeten, von wäm wie räden, right? Jo, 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 krakjt. Soo lang aus en ons Hoat, wan wie bäden doonen un wie haben aul de, wie kjanen dit, waut passieet, wie weeten, daut Gott es jekomen un es jestorwen fa onse Sinden. Un wie bäden daut, daut es waut en ons Hoat es. Woo wie krakjt dän sien Nomen utspräakjen, daut sent eenje uk, waut doa sea wichtich sent, wie motten daut opp Hebräisch, wie motten nich bloos sajen Jesus, wie motten Jeschua sajen. Un aula en de Gleis. Waut meent de Bibel, wan see sajcht, aules waut jie doonen, doot em Nomen Jesus? Meent daut soo väl daut, wan ekj, soo aus dän Nomen sajen? Jo, nu well ekj dis Desch doa han, hey, wie haben en Jesus Nomen, doa wie dis Desch doa han. No, daut, oba wan wie schaufen, dan, wie doonen daut aula, es Jesus siene Breeda, es Gott siene Kjinja, wie sent en, dit es de Nomen, waut wie aul nu han, daut wie eent sent jeworden met dän, un nu aules waut wie doonen, daut saul met daut stemmen. Nich aun Wajcheldach, nu sie ekj een Super, un nu aun Sindach, nu doo ekj, waut ekj aun Sindach doo, doo ekj em Nomen Jesus. Aules waut wie doonen, doo wie em Nomen Jesus. Un daut haft nuscht to doonen met dän sien Nomen sajen, ooda nich mol em Kopp bäden ooda denkjen ooda whatever. Bloos, wie sent toop, wie sent eent jeworden met dän. I mean, dee nanen daut Jehova, oba äwen Jesus nich rajcht lieren doonen, daut hee de Gott selfst es un de Sän es un oppjestonen es vom Doot un werkjlich haft daut eewje Läwen, jo, vesechat fa aul dee, waut aun am jleewen. Daut es waut dee gaunz faulsch es. Un daut es waut, wan wie uk some Dinja von faulsch haben, oba wan wie dit faulsch haben, daut es waut een faulscha Grunt es. Jo, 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 daut es krakjt. Un eene jewesse Varsch, waut dee foaken woaren brucken, es en Johanes 17, daut es een Varsch, wua dee sajen, dit es eewjet Läwen. Toom dän kjanen, waut, woo sajcht daut krakjt? Dän Voda kjanen un dän, waut hee jeschekjt haft. Un soo doa drekjt dee soo opp, see, du motst dän Voda kjanen, waut es dän sien Nomen, wiels wan nich, dan kjanst du nich. Ooda du woascht veleicht bäta weeten, waut ekj Johanes 17, Varsch 3, waut doa sajcht, eewjet Läwen es dit, dän Voda un dän Sän kjanen lieren, ooda dän Voda un dän, waut hee jeschekjt haft, kjanen. Jo. Un soo, daut es uk, wua dee wudden oppläajen, daut wie motten dän bloos emma bäta kjanen lieren un dan hop wie aun eewjet Läwen. Daut es nich, waut daut meent. Wan daut räden deit von kjanen, daut rät von deselwje Wajch, waut en daut Oole Tastament Adam kjand Eva un dan hauden dee een Kjint. Dee twee Fleesch, daut wort een Fleesch. Un dan doaderch kjeem een Kjint. Ekj jleew, wie weeten aula, waut ekj doamet meen. Oba daut selfst, onse relationship met onse Fru, daut es een Bilt von waut Gott well doonen met ons. Un en Korinta, doa sajcht daut uk noch, wan wie met eene Hua toopkomen, dan sajcht hee, weet jie nich, daut jie woaren een Fleesch met äa? Oba wie sent een Jeist jeworden met Gott. Dee denkjen haben. Breeda, wie sent een Jeist jeworden met Gott. Woo passieet daut? Daut wie sea soo es hia opp Ieed, ha wie dit Bilt, om daut bät bäta vestonen, daut wan ekj mie befried un ekj toop kjeem met miene Fru, dan worden wie eent. Wan ekj mie ieescht gaunz vetruen deed aun daut Bloot Jesus Christus un de Heilje Jeist rauf kjeem un jeef Zeichnis met mien Jeist, dan word ekj eent met Gott. Es Jesus prädjen, bäden deed, daut ekj bäd fa dee, daut dee wudden eent woaren, krakjt soo aus ekj un du eent sent, daut es goanich, daut dee wullen, dee deed goanich no ons prädjen, ieescht bäden. Dee wull nich han, jie sellen aula proowen, jie eenich to woaren. Dee bäd, Jesus fruach Gott, es dee wudden kjennen eent woaren met mie, soo aus ekj eent sie met die un dee uk eent sent met. Un soo, dit es waut sea wundaboa es. Wan Jesus un Gott, dee wieren gaunz eent. Wan wie ieescht bekjieet sent, dan sent wie eent jeworden met Gott. Gaunz, wie sent nu Poat von Gott. Soo, dee bäd fa daut, waut aum Kjriez woat passieren, werkjlich. Krakjt. Daut es dan, wan dee ieescht woaren jleewen, dee kjrieen dän Heiljen Jeist, dan woaren dee eent met ons. Nu, wan wie bekjieet sent, dan sent wie eent met Gott. Krakjt dan, wan ekj eent sie met Gott un du eent best met Gott, wie sent werkjlich uk eent, wie kjennen ons sea oneenich woaren. Oba daut moakt ons nich, daut wie nich eent sent. Exactly, jo, jo. Wow, daut es soo kraftvoll. Waut es doa noch, like, waut haft en de Bibel jeendat? Du best aum Wajch, du best doa aun, some Dinja, waut du soo bekomen hast. Waut es doa soo wiet aundasch? I mean, Bibelübersetzung, daut es soo schwoa aus daut es, dee endren un dan haft see een Bediewen äwa daut. Oba doa, see, waut es doa soo? Een Hauptdinkj, waut ekj fuaz wull sajen, es daut, soo aus nu daut doa de Wajch aun Jehowa es, dan wia fa dee daut sea em Stich, daut Jehowa nich en daut Niee Tastament wia. Soo, dee haben Jehowa em Nieen Tastament jesajcht, wan et nich bie wia. Jo, 237 Mol haft dee de Bibel daut Wuat Jehowa en daut Niee Tastament. En daut Oole Tastament meist 7000, en daut Niee Tastament 237 Mol. Un doa es kjeen Grunt fa. Dee selfst doonen daut toostonen, daut dee haben kjeene Greek manuscripts jefungen, wua daut Wuat bennen es, ooda dee jleewen bloos, de Christen haben daut aul fuaz en de ieeschte Generation, haben daut doa aulawäajen rutjenomen, wäajen dee vestunden nich, woo Gott sienen Nomen uttospräakjen, soo dan neemen dee daut bloos rut, wäajen daut wia nich wichtich. Soo, un dan sajcht hee, ekj vesto. Soo, wie haben onse Bibel jesat no de manuscripts, waut de elste waut doa sent. De hebräische manuscripts, un doa sent onse Bibel äwasat worden. Jo. Un doa, von doa haben dee waut dee finjen, daut es bloos säwen Mol em Oolen Tastament daut Wuat Jehowa bennen. Niee Tastament äwahaupt nich. No, daut säwen Mol haben dee daut Wuat, daut hebräische Wuat Jehowa äwajesat. Dee haben meist krakjt 7000 Mol en daut Oole Tastament daut Wuat Herr äwajesat. De jewesse Städen, wua daut, doa sent jewesse Städen, wua Gott sikj een Nomen, dee sajcht een Nomen, dee sajcht Jehovah Nissan. Aha. Un daut haft emma irjentwaut to doonen met, jo. Aha. Un soo, doa soo, wan dee Äwasatunk saten daut Sachen, dan leeten dee daut soo staut. Oba wua daut bloos Jehova auleen wia, doa deeden dee äwasaten Har. Har. Okay. Jo, ooda opp Enjelsch Lord. Okay, soo wudd dee 7000 mol sennen, jo, em Oolen Testament. Jo. Nieen Testament? Nich eemol. I mean, daut Niee Testament, dee wia nich Hebräisch jeschräwen, dee haben dee lota opp Hebräisch äwajesat, oba dee wia Greek jeschräwen un doa haben dee uk bloos, Soo, doa finj wie Har em Nieen Testament, finj wie daut Wuat Har un soo wieda. Oba doa wia nich daut Wuat Jehova benn un de Apostel haben daut Wuat Jehova äwahaupt nich jebrukt. No. Toom äwasaten. No. Oba Jehova Zeijen haben daut doa, woo väl mol nenjeschräwen? 237. Okay. Jo. Soo, waut noch? Waut es doa noch von? Well, I mean, de wesse Varschen, waut ons gaunz bekaunt sent, wua em Aunfank wia daut Wuat, un daut Wuat wia bie Gott, un daut Wuat wia een Gott. Daut, dee haben doa een kjlienet Wuat nenn, un dan haben dee doa een kjliene J, toom sajen, daut wia een Enjel, daut wia nich Gott. Doa sent aundre Städen, wua Jesus sajcht to dän Dief ooda dän, waut sajcht hee? De een Sinda, waut aun eene Sied wia. Dee sajcht vondoag. Oh, dän Merda un Stäla, waut aun eene Sied es von, aha. Dee sajcht vondoag, woa ekj die seenen en Paradies. Aha. Dee haben, wua de Komma es, dee haben daut jeendat. Soo, doa sajcht hee nich, vondoag saj ekj die, jo, enne Städ sajen, vondoag woa wie noch. Krakjt. Jo. Soo, daut haben dee doa jeendat. Jo. Jo, Jesus sajcht to aulen: Komt no mie. Jesus, du jefst mie Frieheit toom Läwen.